da aynen aynı panar kivun kızım. Kirlen aynaylar adım sarsanlaşıyor. Ne bugün bu da kalese. Benim en uzun ağam buradan en uzun meyvesi kızdan. Neyse ben bir de görüm aynaylar. Onların kızı bir bir. Aynaylar ne bir ya bir acatın bebi. Bütün aynaylarda okullarında tasın tasın olsun. Assalamu aleyküm ağayın pustanlar, komutu kovalar. Mineki bizim kudagay balasın Müslüman kapattan ekeyen Müslüman kademine nurş olsun. Ömür jaslara uzak olsun, dini sağ olsun, elge elevli, kalka kılavlı. Bir ustol ağasınday bolup, saylangan jigit bolup çıksın. Ертен бірінші басқа барған партия тойларында да отыра бергейміз. Бұндан да биік оқуларға кіргендерінде де куә болып отыра бергейміз. Ағайлар, саулар оң болсын. Үлкен жігіт болсын. Шаққан жігіт болып, елге елеулі, халыққа қалаулы бір үлкен мәртебелі жігіт болсын. Ал болар бола. Айта берейін ба? Ассаламу алейкум, елім халқым. На бүгін той үшін шығарға той басталады деген соң мына балық үйінде тұр қайта тойын сол той той қаласын әмен үйінде той болсын жақсы күндер көп болсын ауызбіршілік болсын еліміз тыныш болсын соңымыз мол болсын әме жерде шақне тойлар көп болсын той той қаласын. Ассалауму алейкум қарақалпақстан елі, мінекей бүгін біздің құдамыз бен құдағайымыз кенжебай аға менен аман алмагүл апам баласын мұсырман қылып тұсау кесер той жасап жатқан екен. Тойлары өздеріне оң болсын, мына өсіріп жатқан ұл қыздарының қызығын көрсін. Ләйім сол балалары барлық уақытта өздерінің несін менен мәртебелі болып өздеріне өзі неғылатын бір үлкен азамат болып жетсін. Осы балалардың қызығын көрсін, үбірлі шүбірлі болсын балалары, өздерінен өніп өссін. Сол мен сонша аты Алматыдан келіп, Алматыдағылардың атынан бәрі сәлем айтып жатыр, той құтты болсын деп жатыр барлығы. Алматыдағылардың атынан да құттықтап мына осы тойға келіп отқан жайымыз бар. Той тойға аласын. Ассаламу алейкум. Бүгін мінекей жаңағы қайнымыз баласын мұсылман етіп жатыр екен. Той тойға аласын Құдайым. Үлкен жігіт болсын. Ятымызға келіп, мәртебелі бәлен инсан болсын, кәсібінен өнер тауып үлкен нелердің басшысында отырғай Құдайым. Той той қаласын, жиған терген тойға бұйырсын. Бүгін әжіпамыз Алмахан жездеміз кенжебай аға ақылығын жатқарып мұсылман қылып жатқан екен. Осы бала үлкен бала болып осы баланың қызықтарын теңнен екеуі көріп жүрсін. Балаларының алдында аман болсын, туысқанларының алдында аман болсын. Осындай жақсы күндерді көріп біздерге де несіп ете берсін. Әмесі ағайын туысқан туғанлар бәрі куәсі болып жүре берейік. Денсаулығы бекем болсын, ұзағына қуантып әмеше барсақ келсік жақсы күндеп жүре берейік. Келінім, қайным, Алмахан келінім, шашу беріп жатқан екен, шашуы оң болсын, үлкен азамат болсын, баласын жаққарып той беріп жатқан екен, тойы құтты болсын, үлкен азамат болып жетсін, ата анасына мейірімді, үлкен оқуларда оқып үлкен бала болсын. Міне бүгін осы той басталып жатыр екен, кенжебайдың шаңырағында, менің шаңырағымда дайын осы ең бірінші баламның баласы ақылым Әзізбектің сүннет тойын беріп жатырған екенбіз. Құдайым осы Әзізбек балам үлкен жігіт болсын, қатарының алды болсын, үлкен оқуларға барып одан үлкен оқуларға кіріп сол жақсы күндерін көру біздерге несіп етсін. Алдымызда аман болсын, ата анасына мехрибан адал перзент болсын. Міне менің ұлларым, қызларым. Айта білмеймін
тұсау, екінші ақылығым Әбдірахманынан тұсау тойын ішіне кіргіз батпыз құдайын ұсы баламам, үлкен жүгіт мәртебесі бейік қатарының алды шаңарағымыздың үлкен азаматлары, ата-анасына адал перзент болып құдайым со қызметлері бұйырып бәрімізге. Соның тойларын тойлап атырған екенбіз, мына халқымызға да рахмет. Бүгін бауырсақ пісіріп, қоңсы аялыларымыз келіп, бауырсақ бітіріп, пісіріп атыр, қуанышымызға шер көп атыр. Міне қызым әйтеуір жуырып атыр, тұңғыш қызым Минера құдайын, күйеу балам Парақат, ұсылардың арқасында бәріміз біргелікте осы тойды аман есен өткеріп, құдайым бәріңізге рахмет. Алдымызда аман болсын, өмір жастары ұзын болсын, денсаулықлары бекем болсын. Мына ақлықларым Айдана мен Батонам құдайым үлкен жігіт, оқуларын табысты тәмамдап қатарының алды болып ел азаматы қызы болып жетсе берсін. Құдайым осы тойымыз аманшылықта өтіп, тойларымыз тойға ұласа бергей, денсаулықтың арқасында ағайын туған туысқанның бәрі аман болып той бола берсін. Мархама сүйде тойларды тойларға жеткізіп жүресін. Ол қызлар алдында аман болсын. Біздің алдымызда аман болсын. Міне бүгін ата-анамыз өзінің мойнында парызын орындап, сол баласының қолына да алып отырды. Тойлары оң болсын. Мына той болып отқан ініміз сол үлкен жігіт болып, сол ел халыққа сол қызмет ете тұрғанда үлкен азамат болып жеткізсін. Кішкентай баламыз тұсау кесерінен сол бүгін неге қосып отырған екен, осы баламыздың қадеміне нұр жаусын. Сол үлкен үлкен табыслы мол жігіт болсын, сол бақытлы болсын. Не деймісіз, сол ашпамның ақылығын жатқызып отыр екен болсын. Сондай постоянно үлкен жігіт болып соның тойларына кішкентай баламыздың тұсау кесуі да оң болсын. Өзіне олам үлкен жігіттердің бірі болып осы ашпамаларды ертең атағы шығатындай балалар ұлар болғай үлкен жігіт болып сол оң болсын. Сол біздің қуанышымен жиналған ағайын туған туысқандар, көмегіңізге рахмет. Сіздердің алдында жақсы күн тойтамасаңызға қызмет берген осы дәрежеге әкелген әке шешеме мың алғыстар білдіремін. Сіздердің жақсы күндеріңізді де рахмет. Ассалому алейкум, барша туысқан тұлғалар, ағайындар, қоңсы қобалар. Сол біздердің тойымызда қызмет етіп жатқан ата-енемізге рахмет, минетіне, ашпаларымызға, жездемізге. Тойларыңызда қызметте болғаймыз. Қоңсы қобаға рахмет, Рамазаннан кейін әйтеуір қызметін аямай жүрген. Әмменің үйінде осындай жақсы күндер бола берсін. Өсіп жатқан ұлдарымыз құдайым үлкен ер азамат болып, ілімлі білімлі елге бір ниет сіңетін перзенттер болып өсіп жатыр. Тұрсам қарап, қанша жыл қанша сағат, жүргемін қағып қанат өмірдің арнасында. Қаншама рет құладым, көріп өмір сынағын, мен сонда да сынбадым әкемнің арқасында. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннәтім, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннәтім, бауырларым қанатым, бірге бақыт табатын.
жетер қолдарым Түзу болды жолдарым Болып балам қорғаным Әкем менің ардағым Дұшпанға жол бермедім Достан тағлық көрмедім Тек бейікке өрледім Әкемнің арқасында Әкем менің дәулетім Анам менің жәннәтім Бауырларым қанатым Бірге бақыт табатын Әкем менің дәулетім Анам менің жәннәтім Бауырларым қанатым Бірге бақыт табатын Бірақ еш налымадым Себебі бұл өз тағдырым Ата анам бар менің Көздерімнің нұры менің Мәңгі өшпес басымда Жанып тұрған ай менің Бақытлымын бұл өмірде Ата анам барына Бақытлымын бұл өмірде Туған туысқаным барына
жақсы қыз қарса да бір мысқал жетеді екен жетеді екен қалғаны жігіттікке дайындық зор міндетті қайырды кекіле кескен секілді арты жерін кетірді тілегім сол ұсынған жаңа туған мұсылман жиын топқа бөленді көп жиналсын көрімді Тойын ардақтайтын кез келді Бастан кештік соның бәрін көз көрді Насыбайдың заты қалды өзгермей Ішін білсін аты ғана өзгерді Жігіттікке дайындық Зор міндетті қайырдық Кекіле кескен секілді Артық жерін кетірді Тілегім сол ұсынған Жаңа туған мұсылман Жиын топқа бөленді жиналсын көремді Мәнілі, сәнілі, ешлі, сүннет той
баласы сүнее
Bizde dastur toylar köp Aşık dastur hanımız Birden kelse dünyaya Bizip toy deyip şaşamız Birden kelse dünyaya Bizip toy deyip şaşamız Tay tay yürüp baslasak Son yolun aşamız Allah yar baba onun yolun Bir sınısı balaba Yırkın cahın gir bulup Dantar altın dünyaya
күлкін сахра халқымыз Бізде дәстүр тойлар көп Ашық дәстүр қанымыз Перзент келсе дүнияға Шашу той деп шашамыз Тай-тай жүріп басыласа Тұсау тойын ашамыз Қыз ұзады қияға Ел қаде той береміз Ұл қондырып қияға Тойда ойна күлеміз Қыз ұзады қияға Ел қаде той береміз Жаңасын Ойнан қане досыларым Аяқ қолын қалмасын Тойлан әзіз досыларым Той үстіне той болсын Перзентлердің басына Бақыт құсы келіп қонысын Тойлан әзіз досыларым Той үстіне той болсын Toy bala, atalar jonum bersin, uzak jasa toy bala, atalar
Ayde, papasının balası. Menin balam, balam, akılım danam, danam. Menin barlığım san, akıl danam, danam, danam. Menin balam, balam, erketay akıl danam. Menin barlığım san, akıl danam, danam, danam. Kızlar
не так не буду. Я еще и все утворю. Верно. Азерлар. Mm-hmm.